Monstruos más difíciles de My Singing Monsters parte 2. Tenemos a los Wurbox épicos en la isla de planta frío aire agua tierra y el más difícil el de la isla de oro. Luego estaría el Wurbox raro que necesitamos a los de 4 elementos raro y son un poco difíciles de tener. Luego estaría la lavacana épica que es demasiada difícil. Luego estarían los Wublins que necesitas muchos monstruos para tenerlos. Y por último los Wublins raros que es lo mismo que los normales pero con los monstruos raros. Bueno, eso es todo por hoy, chao.